Bon apremidi tou bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Bon apremidi osi tou nou bann kamarad dan Losean Indien, ainsi que la diaspora mauricienne ki pe swiv nou de letranze. Mersi e bienveni lor Rising Ocean pou enn nouvel emision de Ki Nouvo Moris pou se lindi 13 me 2024. Donk, kouma nou anonse zordi, au cours de la journée, zordi nou pou fer enn sirvol de laktialite politik, parski, kouma ou kone, lamarmit politik, li konstaman, li pe bwi, li an ebilision avek tou bann dernie devlopman ki ena, ki ankour, dan le siyaz des rassemblements du 1er mai. La nou trouve, pandan wikenn, le ESC finn tir le rit elektoral, donk parsiel ou pa, nou pou get tou sa. Ena enn seri bann size ki nou pou aborde pandan lemision. Nou pou get enn tipe osi bann deba parlimanter, kouma sa pe pase, bann sispansion. Nou pou get osi le Political and Financial Bill ki pe vinn de lavan pou reglemant le parti politik an se ki konsern le finansman. E biensir, nou pou get lanze elektoral, kouma mo dir ou, parsiel ou eleksion zeneral, dan ki direksion ki nou pe ale. E pou nou diskit lor la, nou ena le plezir pou akeyir lor nou plato enn abitie du plateau de Ki Nouvo Moris, se biensir Rajen Valayden. Bonswar Rajen Valayden. Bonswar, Ashwin. Mersi pou ou prezans lor nou plato. Rajen Valayden, ki mo pou rapel ou, li le redakter an sef de Libération, me li osi enn sitwayin tre, tre angaze ki, pandan plizier lane, vwar de deseni, depi so zenn az, li finn touzour milite e vreman align li akote bann dimoun ki le pli vilnerab de la sosiete. Nou pou rapel osi ki dernierman, li finn met de gro kes, nou kapav dir, de batay ziridik, enn se li'nn konteste lezeleksion, le ranvwa de zeleksion minisipal, e enn dord personel, vreman pou so garson, Shankaran Valayden, ki finn prive d'enn kolez de son swa, malgre enn tre bon rezilta ki li ena. Donk, petet la osi nou kapav, li kapav donn nou enn ti update toutaler lor sa bann batay ziridik la. E kan nou pe koz batay ziridik, zordi nou pou rapel ou ki dan le ka de SIM card, pe maintenir le statu quo e ki biento pou ena bann devlopman, kan pou ena le zizman pou vini, bann sitwayin pou kone ki pou fer, ki pa pou fer, parski se enn dosie ki tre inportan. Donk, Rajen Valayden, nou pou bros enn tablo larz de la sitiasion politik, parski nou trouve ena boukou bann devlopman otour. Anou demar par rasanbleman 1er me. Sa lane la, li finn enn tipe, nou kapav dir, spesial, parski ena plizier parti, bann gro bwat, gro parti, mo le dir, bann gro ekiri, zot pa ti pe vreman fer bann rasanbleman, zot inn fer li sa lane la, mo pe parl de Parti Travay, SMMM, et cetera. Biensir, la batay de foul finn ena, e ena osi bann mouvman sindikal ki finn kontigne zot, tradisionelman zot rasanbleman. Mo pe koz la de la GWF avek zot bann alie, mo pe koz osi mouvman 1er me, si mo pa tronpe, Outil Plaza, ena bann lezot mouvman sindikal, et cetera. Ena osi bann polemik otour, nou kone, metro pa'nn roule, nou trouv pa kapav anvol drone o nivo Port-Louis. Par laswit, nou trouv plizier bann sif pe avanse, 25 000, 30 000, nou kone briani, bis, se bann kiksoz ki, bann diskour ki nou toultan tande. Alor, osi, nou kapav dir le Parti Travayis e MMM finn vinn de lavan avek enn lalis de 20 mezir, nou kapav dir, enn tipe enn avangou an se ki konsern seki pou ena dan so program, alor ke le MSM, so diskour, le Premie Minis finn plis, Pravind Jugnauth, le lider du MSM, finn plis akse li lor bann atak enn tipe, nou kapav dir, sur le lider e lopozision. Ou antan ki enn militan de tre, tre long dat, ou ki'nn ekrir tan de papie, ou'nn prodwir tan de refleksion, e kan ou get lafoul, kan ou get tandans, kan ou get tou seki ena, alor ki ou bann komanter lor rasanbleman du 1er me? Mo pou dir ki se enn santiman de tristes, parski le 1er me, li apartenir bann travayer. E enn fwa de plis, laklas travayer, mo dir bien laklas parski mwa, mo touzour krwar ki laklas li touzour daktialite. Li pa finn prezan o kote de bann dimoun ki defann so bann drwa, ki li, parmi tou bann regroupman sindika, ke se swa a Belle Rose ou a Plaza ou a bann lezot kamarad ki finn organiz bann reynion. E zordi, plis ki zame, ena, nou pe bizin enn gran mobilizasion de bann travayer parski lanplwa li menase, lakalite de lanplwa li menase, laprekarite ki ena dan lanplwa li egzistan, li la, e la, se plis ki zame ki bann travayer ti bizin soude. E bon, nou trouv ankor enn fwa ki bann parti tradisionel ek osi bann lezot parti extra-parlimanter ki, dan le pase pa tro lwintin, ti dir ki zot pa pou politiz le 1er me, me bon, mo konpran ki exsepsionelman, zot pe dir se enn lane eleksion, se akoz sa ki zot organiz bann evennman. Me mo swe, se ki zot pran enn langazman ki, dorenavan, le 1er me, li pou res pou bann travayer dan ninport ki sirkonstans. E se enn zour de refleksion pou bann travayer. Hein? An term de konteni de diskour, finn ena enn vid total dan bann parti politik tradisionel. Biensir, finn ena bann 20 mezir e tousa. Mo pa pou rant dan bann lager de foul, tousala, li pa, pou mwa, ou kone, enn kote, se lakalite osi ki nou mete. E bann extravagans ki finn ena, bann represion ki finn ena, par exanp, metro, seki finn fer, fode nou kouyon pou nou krwar dan sa bann zistwar pe rakonte. Mo donn enn sinp exanp. Me si problem la ti Vacoas, dayer lane dernier ti fer miting Vacoas, me metro ti pe roule. Bon, zot inn sanz plas. Me ki ti ena ti fer metro la roul depi Quatre Bornes pou al Port Louis? Dimoun ki ti ena pou al lopital Candos depi Rose Hill, depi tou sa plas la, depi, li pa pas Candos, me bis mem ti kapav mete. Mem ti kapav aret li, Phoenix. Ti kapav aret li. Non, wi, pa ti ena, lot bout traze, pa ti ena okenn problem. Donk, li kler, sa, nou trouve klerman ki ena enn akaparman de bann institision, enn politizasion a outrans, e ki zordi nepli ena enn indepandans, nepli ena enn netralite, nepli ena drwa, tou seki pe fer, se an fonksion du parti o pouvwar e avek so sef siprem. Donk, se enn 1er me ki pous nou plis a la refleksion, pou nou konpran danze ki ena, ki nou konpran ki pe arive dan sa pei la, e pou mwa, se, e ankor enn fwa, plis ke zame, li merit enn sirso de lapar de lapopilasion. Donk, ou santi ou ki, an term de konteni, se te plito bann diskour vid, nou trouve dan bann 20 mezir ki anonse par le Parti Travayis, mem ena plizier mezir ki tous kanmem laklas travayer, nou koz, bon, biensir, nou pe koz menstrual leave, sa 20 mezir la, ena boukou bann mezir ladan ki se te deza dan bann propozision bann sindika. Tout à fait. Boukou ki nou pe koz, kan nou koz lemansipasyon, kan nou pe koz drwa bann fam, e kan nou pe koz bann transpor gratwi ki enn reklamasion GWF, ki enn realite dan sertin pei. Rezistans, wi. E kan nou pe koz bann maternite, tousa, se bann realite dan bann lezot pei, plizier pei, bann pei skandinav e lezot pei ki deza ena li. Donk, sa nou salie, bon, pa bliye, se bann diskour dintansion. Larealite, kan pou inplimant li, e se bann internet gratwi. Internet gratwi, donk, pa ti ena, bon, se 20 parmi plizier ot ki zot pe dir, e mwa, mo pa pou rant dan sa bann surancher la, parski mo kone ki le pei, biensir, ena, e la, bizin konpran bien, ena plizier bann fon ki mete pou le bidze ki pe vini, me le pei, li dan enn irzans ekonomik, nou dan enn sitiasion inedi, nou pe al ver enn kriz ki zame nou kone dan nou lavi. E le danze pe vini la. Wi, nou det piblik inn depas 500 miliar, nou trouv 600 miliar, pa 500, 600. Nou trouv osi la, sekter lasante, minister lasante, pena kas. Non, tou an pann. Se zis ki nou pe fer sanblan e nou pe krwar dan tou zistwar ki pe rakont nou. Kan pa pe pey overtime, dimoun pa konpran ki pa pe pey overtime. Nou lasante, nou pran Air Mauritius, nou pran depi laeropor, nou al lepor. Lepor la, sa semenn la, fre pe ogmante pou bann bato ki pe vinn Moris. Ou kone ki fer? Bann bato la pe debark tou lor Colombo, parski zot pa kapav vinn Moris. Bann bato marsandiz ki sipoze sort depi Lasinn, li pe fer plizier lepor, pe dormi dan bann lepor pandan konbien zour, kou pe ogmante. E kou la, kan prodwi la finalman pou aterir dan Moris, li pou vinn de fwa pli ser. Lor wit portik, ou ena zis de ki pe marse. Ou pa kapav, e ou al laeropor, ou get tou sa bann avion ki anpann, move zestion ki ena, e ou gagn enn boug ki chairman de Holdings, li gramatin tanto li lor Facebook, li pe poste sipa ki award li gagne, Bondie kone kot li gagn sa bann award la. Koumadir tou korek, pena okenn problem. Sa mo pe dir ou, pran depi laeropor ou al lepor, pei la an pann. La, si ou pran lapolis, ou pran tou, taler nou pou kapav diskit ankor lor la, lor konba kont ladrog e tousala. Me selman, se sa ki mo ti pe atann pou trouv dan bann diskour du 1er mai. Ki enn redresman de la sitiasion, wi, kan mo trouv enn Premie Minis ki pe vini avek enn vole menas. Ki enn Premie Minis li vini, li dir, li teni enn diskour, pena nanye de mal ki li avoue ena enn problem. Sirtou si li pa fotif dan sa problem la, ou li rekonet ki ena enn tor. Mo pe trouv tou kalite, mo pe dir ou, li absoliman obsenn. Ou gagn depite. Taler mo sir ou pou poz mwa kestion lor writ of elections ki deor e eleksyon parsiel. Ou gagn minis ki revoke. Li demisione depi parlman. Li plore. Sa kou la, li vini, li met bann post lor Facebook pou sa mem Premie Minis la, e li lor lestrad laba. E pa finn ena okenn explikasion, finn dir ki li koz avek le Premie Minis, zot tom dakor lor, zot tom dakor, zot de. Dime ou gagn dimoun inn kokin, bann la inn gagn negosie ant zot, korek sa, nou pa bizin dir nanye, nou desid pou pa dir nanye. E se sa le pei, sa enn eta de drwa ki nou pe koze, sa enn, nou ena enn minister tou ki pa ti ena avan, de bonne gouvernance. Mo pran depi 2015, mo vini. Sa pei la, o pwin, ou kone, an 2015, zordi nou pe koz, le tem se laktialite politik. An 2015, kan mo ti pe denonse, mo ti tousel. Biensir, kan mo ti pe ekrir dan Kapital, ti enn lekip. Me nou ti sel lavwa ki ti pe denons tou seki ti pe arive, e dimoun pa ti pe krwar, ti pe krwar fiksion sa. Kan mo ti ekrir, mo ti dir ki Moris pe pran enn lapant. Li pe al, kouma dir, Haiti avek so bann tonton makout. Zordi ou gagn bann dimoun ki pe vinn koz, ki pe vinn dir ou pe koz tonton makout avek ou. Mem lor Mauritius Telecom, mo rapel 2017, kan ou ti pe ekrir, sa lepok la, ti pe paret Mauritius Telecom, rezo ti for, ti pe afis bann, me sete Me se sa ki mo pe dir ou, sa klervwayans ki ou bizin ena. Morisien, mo pa kone si zot ena enn retar de 5 an, 6 an dan zot konpreansion, oubien zot pa trouv bann zafer ki bizin trouve. Me seki mo pe dir ou zordi, seki inn sanze. Lontan ti ena enn de lavwa ki ti pe denonse. Ariv 2019, 2020, dimoun ti pe kasiet pou denonse. Zordi, dimoun ouvertman, zot denonse, zot maltrete, zot insilte. Sa, li enn sign. Li enn sign zordi lafin enn regn. Parski dimoun nepli per. Dimoun nepli bizin met mask. Dimoun nepli bizin servi enn fos profil pou li dir seki ena pou dir. Boukou dimoun aster, ena enn ras-le-bol, ouvertman, zot vini, zot exprim zot kont gouvernman. Alor ki pa ti ena li an 2015, pa ti ena li an 2016, 2017. Dimoun ti pe per. Mem pandan Covid, ti ena enn frayer, me apre non. La, se sa ki sa gouvernman la bizin konpran, sa ki Pravind Jugnauth bizin konpran. Mo pa kone ki so NSS pe rakont li, ki so bann think tank pe rakont li, me sa se enn sign, enn sintom infayib. Lepep la ankoler. E pli zot kontign fer seki zot pe fer, pli sa lepep la ankoler. E tre souvan, lapopilasion morisienn inn montre so matirite. Kan nou get bann, dan lepase, bann skor elektoral, defwa, si nou pran 2014 mem, par exanp, ti ena enn proze prezidansiel, tou dimoun ti pe dir 40 plis 40, nou rapel, hein, le formil ki ti pe dir 40% plis 40%, be, pe gagn lezeleksion o lame, me nou trouv enn ranversman total. Non, fode pa, ou kone, se sa ki mo dimann, bizin enn klervwayans. Rezilta 2014, li pa rezilta, li pa, kouma dir, konsekans enn klip viremam ki'nn fer sa. Mo krwar sa plas kot nou ete zordi la, nou bien plase pou kone ki finn fer, konbien zefor finn fer, konba ki amene depi 2007, 2008, regroupman bann sindika, regroupman laklas travayer, kan ti ena problem dan lepor, kan ti ena problem dan DBM, kan ti ena problem dan Labank Moris, kan ti ena problem dan Telekom. Lindistri sikriyer, nou rapel ki ti ena lagrev, sa bann mobilizasion ki ti fer pou ogmantasion pri dipin, nou ti desann lor sime. Tou zafer. Mwa mem, nou ti koumans lager CT Power, nou ti lager Gamma Coven, tou bann liniversite maron, nou rapel enn moman done. Sa bann konverzans de tou sa fristrasion la. Se laklas sindikal, ki'nn amenn sa rezilta la, ki'nn amenn sa koler, ki'nn mintenir sa koler la, e ki'nn amenn sa rezilta 2014. Se pa enn klip virema, parski dimoun, kan li'nn al vote 2014, li pa'nn al vot pou Lalians Lepep. Li'nn vot kont. Kont, kont. Li pa ti enn vot dadezion pou Lalians Lepep, pou li dir. Parski finn ena bann erer, finn ena bann akt, kouma dir, bann represion ki ti fer kont bann travayer, kont bann sindika, e ki sa gouvernman de lepok inn pey sa bien ser. Donk, nou pa, e se mem zafer ki pou arive la. Se mem zafer ki pou arive, e se larezon ki fer premie kiksoz ki bann la koumans atake, se koumans desolidariz bann mouvman sindikal, koumans desolidariz bann groupman travayer, parski zot kone, si sa bann la zwenn, lafaya. Konpran? Nanye pa'nn arive. Ena de zafer ki sa gouvernman la inn fer. Li'nn kas solidarite travayer. Right? Mem ou pou trouve dan bann negosiasion kot ou ete, ou pou trouve zordi, ou nepli diskit avek lindistri. Savedir bann zafer, bann negosiasion vinn individiel la. Wi, wi. Ou konpran? Inn kas tou. Li nepli regroup sou enn sel. Inn demanbre, sa klas travayer la, inn demanbre. Lerla, lot zafer ki zot inn fer, zot inn akapar lapres. Zot inn akapar lapres. E zordi, dimoun bizin kone, dan latak ki fer lor la BAI, enn de bann rezon, se parski la BAI ti tre inflian e ti ena bann intere konsekan dan bann media. Pa dan enn sel media. Wi. E enn zour, mo espere ki nou gagn lokazion diskit lor la, kouma zot inn akapar trwa radio. Tou le trwa radio. Kouma met kouto anba lagorz. Kouma inn servi bann administrater. Konbien inn peye, konbien inn gagne, kouma servi sa bann radio la, kouma servi bann lapres, kouma fer seki nou apel arm twisting avek bann lapres o nivo piblisite. Tourn ou lame ziska ou kriye, dir ou koumsa, "Wi, misie, mo pou aksepte." E seki inn fer avek tou bann media. Se larezon ki fer nou ti lans Liberasion, parski nou kone mayon feb ladan, nou bizin kapav ena enn lavwa ki dibout pou lapopilasion. E se sa seminnman ki finn ena. Donk, tousala pe defer, tousala zordi dimoun, atraver rezo sosio, zot pe kapav gagn linformasion, me selman, bon, ena bann abi, ena boukou bann insanite osi ki pase lor bann rezo sosio, me kanmem, nou pena enn depandans absoli lor bann media tradisionel pou vinn donn nou linformasion. Okontrer, bann media tradisionel koumans pran linformasion lor rezo sosio aster. Ou konpran, linvers ki vre. Me se sa enn de bann zafer ki sa gouvernman la inn fer e ki zordi pe retourn kont li. Nou koz enn tipe an term de bann invite sirpriz, Rajen Valayden, e sa inn fer, ena boukou bann, inn fer koul boukou lank, se laprezans de Jagdish Jaipal, ki enn zournalis de karyer respekte, ki inn fer enn tre, tre long karyer, enn seminnman, tou dernieman li ti lor Radio Plus. Nou trouv osi enn sitwayin ki ti tre volontie an term de, li ti pe fer bann previzion meteorolozik, et cetera. E sirtou, nou pran le ka de Jagdish Jaipal. Li pa enn premier, tre souvan nou kone ki ena dimoun kit politik al dan lapres, ou mem le semin invers. Nou pran Habib Mosseb, par exanp, li ti inpe dan politik, lapres, me zame li retourn dan politik par laswit. Ou sirpri par le swa de Jagdish Jaipal? Bon, lor sa zafer Jagdish Jaipal la, ou kone, nou ena enn popilasion kanmem ki pena bann reper solid. Donk, mo dir ou reper solid, setadir bann valer fondamantal ki gid nou dan nou bann desizion, dan nou bann swa ki nou fer. Par exanp, lor le ka de Jagdish, Afzal Gudda e mem lezot ka, ou ena enn popilasion ki idolat. Savedir, li kontan bann idol, li kontan bann ikonn. Mwa, otan ki mo konn Jagdish Jaipal, mem alepok li MBC, bann la ti pe apel li marsan siro. Right? Parski li ti kontan, ou kone, toultan li sit on the fence, li pa enn dimoun ki ena bann lide, bann lopinion transe. Toultan li ti seki nou apel politically correct. Right? Afzal Gudda, zame mo'nn swiv li. Right? Mo trouve boukou dimoun, parey kouma mo pou dir, mo pa lor TikTok, mo tann dir ena ta influencer, tou kalite dimoun ena, me selman seki dimoun bizin konpran, Jagdish pa'nn fer nanye de mal. Se so drwa de s'associer. Li, se so drwa, se so swa. Afzal Gudda pa'nn fer nanye de mal. Kisannla an tor ladan, dan tou seki pe arive la, se sa popilasion ki'nn krwar dan sa bann dimoun la. Me kan nou get, Rajen Valayden. Ekout mwa, mo dir ou enn zafer. Pena okenn animater radio, televizion, pena okenn zournalis ki merit ki ou vener li. Mem si apel ninport ki nom ou mete, li kapav Alkiz Ramdin, li kapav Mervyn Peter, li kapav Rajen Valayden, li kapav ninport kisannla. Nou bann dimoun ki pe fer nou travay, zot apresiasion, apresiasion bann dimoun, li par rapor a bann seki zot kontan, zot pa kontan, ena gagn lager laverite, li pa pou kontan kan ou dir sertenn kiksoz, me selman, ou fode pa pran tou ou konfians, parski tou zafer, mem seki mwa mo dir. Mo dir dimoun toultan remet an kestion, al verifie, fer ou prop lopinion. Me ou pa kapav zordi, ou pran tou ou konfians, ou krwar Jack Di Joy Paul la enn sin, zour boug la, ou kone mo rakont ou enn zafer. Letan mo ti kolez, sa lepok la ti pe donn Ramayan, bann seri lor televizion. Akter prinsipal dan Ramayan la, bon, li fer tre bien. Mo rapel 6 er edmi. Arun Govil. Arun Govil. Ou kone, enn zour, li sot deor, andeor sa Film City kot fer tournaz la. Wi, wi. Li sot deor, li alim enn sigaret. Bann la trap li, ti bat li. Parski li ena... Parski li pa sipoze fime. Wi, parski li pe inkarn. Ou konpran? Parski ki fer, dimoun inn fini met sa dan zot latet. Afzal Gudda, li gagn drwa al fer seki li anvi, ki zot ki desid pou fer met konfians lor li. Bon, koumsa, parey koumsa, ou trouv dimoun, pa zis sa de la. Ou gagn dan tou profesion, hein. Ou gagn bann pret, ou gagn pousari, ou gagn tou kalite dimoun, enn form de kilt de personalite, ou le dir mwa. Ki ou fini par krwar, ou investi tou konfians ladan, zour kouma dir ou trouv enn zafer pa bon, ou dir boug la enn tret. Boug la pa ti enn tret, toultan ti koumsa. Me mem an politik, si nou trouv li, le lider, li venere, li lerwa, li desid tou. Se sa, zot pa, la mo fek trouv enn video, enn dimoun pe tom dan lipie Pravind Jugnauth. Mo fek sorti Lenn, mo trouv ena eleksion laba, mo trouv boukou bann video idantik, idantik. Pe fer bann video, dimoun pe tom dan lipie bann kandida la, pe fer bann gran, zoli, enn sante, kouma dir, revolisioner, rantre, ou kone, fer lamor. Tousala, se bann fim la, nou bien kone sa. Ou konpran? Me mo poz mwa lakestion, eski sa dimoun la inn tom dan lipie so papa, so mama avan? Eski li ena bann, zordi, eski li kone kot so profeser ki ti form li ete? Si li ena problem, ou pe vinn tom dan lipie enn dimoun koumsa? Bon, ou drwa, ou tom kot ou anvi. Me selman, sa lapopilasion la, li bizin konpran zafer. Pa nek kre bann mons, apre ou dir mwa, non, me bon, mons la, sa. Mo pran lexanp, nou ti donn, wi, sa bann zafer award ki done, tousala. Ena boukou zafer ki fiktif, ki pa existe. Mo pena nanye kont lamazistrat ki ti prezid le travo lor lafer Kistnen, soz la. Me de la pou fer vinn enn ikon, ena problem. Wi. Li fer so travay. Wi, li fer so travay. Se bien. Ou fer lansien DPP vinn enn siper-ero. Ou fer tou dimoun vinn enn ero, ena dimoun pa ti existe. Dimoun ena 50 an, 55 an, li fek apartir depi gagn 5 an de sela ki ou koumans trouv li dan bann lartik, li koumans pran bann pozision, ou fer li vinn enn ero. Ou le dir mwa, alor ki otour ou, mo sir lor sak lakrwaze, bizin ena bann dimoun, bann zom, fam, ki fer boukou kiksoz pou zot landrwa, pou zot fami, pou limanite mem, ki dimoun pa konn zot nom. Me nou trouv dimoun tre, tre kritik osi. Mem nou pran lexanp de Jack Di Gerbeau ou mem de Afzal Gudda. Dimoun inn exprim zot lor rezo sosio osi. Zot extremis, savedir zot sort depi enn kote, enn adorasion, zot tom dan laenn. Alor ki zot sipoze omilie, ou ekout enn informasion, ekout enn informasion. Kifer ou bizin alim kanf kot dimoun la? Pou ki rezon? Apre ou santi ou trair. Si ou pa ti pran tou ou konfians, ou soz ou ti met laba, be ou pa ti pou santi sa douler traizon la. E parey pou tou sa bann dimoun la. Arete krwar dan zot, krwar dan zot mem avan tou. Ve dir mwa, ena enn form de naivte. Zisteman, enn naivte kolektif ki patetik. Eski li pa di enn tipe a nou sistem edikatif ki'nn fer, ki, kan nou get nou curriculum, nou trouve ki se enn sistem kot la, kouma dir, pou feed feed the system, savedir dimoun al lekol, li aprann, li gagn rezilta. E nou, kan nou kone kouma sa pase, mem pou gagn travay, nou kone kol lafis, et cetera. Eski li pa enn tipe le refle kalkile dan enn sistem de seki detenir le pouvwar? Enn mantalite de subaltern, mo pa kone si enn zour, kapav enn dimoun ki fer bann etid d'antropolozi, bann zistwar kapav vinn explik nou, me selman, kan pou ale, dimoun dir, me bizin fer parti politik, me kisannla pou lider? La kisannla premie minis? Parski ki fer? Zot pran tou responsabilite, zot met lor enn dimoun. Ay, Afzal Gudhar parey, ki zot ti fer li. Savedir tou zafer, mem Footin, li pena linformasion la, li bizin vinn donn nou linformasion la, la. Parski ki fer, ou pran travay la, ou vann ar li la. Jacques Disrepos la ti rakont zot zistwar dan gramatin, be zot group tou. Pase rekonpoze. Wi. E lot zour la, mo tann, seki pli grav dan tou sa la, se pa seki dimoun, bon, Jacques Disrepos desid pou rant dan politik, mo sipoze li bizin konpran lelemanter dan lapolitik ki ou bizin enn lapo krokodil. Donk, ou pa kapav, ou bizin ouver bann kritik. Aksepte sa. Ou konpran? Me selman, kan mo ti ekout Prem Sewpaul fer so edito landime, le 1er me, kot li dir ki bann parti politik vinn lapes dan basin Radio Plus akoz konpetans, la mo ankoler. La, ou santi ou, kouma dir, be, piti, be, koze. Mo poz ou enn kestion, Azwin. Mo ti poz mwa kestion, mo poz ou enn kestion, aster. Gilbert Bablee poz kandida an 2019. Dir bann dimoun ki pe ekout nou la, kan mo ti dir ou Gilbert Bablee poz kandida? Wi, bien avan, bien avan. Ankor 2 an avan. Nou ti gagn enn konversasion. Nou, depi plizier, 1 an edmi avan, mo kone Gilbert Bablee pe poz kandida. Ofet, ki pe arive, dimoun, seki dimoun, li bon zot kone, li ti pou kandida MMM, li ti pou kandida PMSD. Finalman, li aterir dan MSM. Ofet, li vann so pozision inpe ar zot tou. Right. Kan mo ti pe ekout li dan Dimans, so bann emision, mo ti pe gagn riye. Kan li pe interonp dimoun, kan li pe glis so bann komanter, mo kone exakteman ki li pe fer. Me laplipar dimoun ki ti pe fer? Non, wi, top sa, korek sa. Koz, koze ki bizin koze, lalang pena lezo. Zordi ki pe arive? Zordi zot vinn zour li. Me ti deza kone. Aster dimoun pou vinn dir mwa, me ou ti kone, nou, nou pa ti kone. Me mo pa pli spesial ki zot, mwa. Se parski mo interes kone ki mo kone. Ou fouye, ou fer bann resers. Non, me mo lir, mo trouv bann zafer, ena boukou linformasion ki devan nou, ki nou pa trouv li, parski nou pa interes trouv li. Nou interese ki, kan minis la pou vinn la, kan pou gagn briani, ki pou gagne, t-shirt, sa ki nou lager. Ki pe arive otour nou, nou pa santi nou konserne. Ena enn problem dan Sin-Zeran laba, me dimoun dan Albion la gagn traka li. Kan ti ena problem, si ti pa vre dan Albion, dimoun Belmar la ti gagn traka li. Sa le problem ki nou, linsousians ki anpes nou trouv bann verite. Nou linsousians ki anpes nou trouve ki kot problem la ete. E la kot nou gagn lager ar laverite. Kan enn dimoun vini, vinn dir, pran kalite maltrete nou gagn depi 2015, kan ou pe dir, ou pe denonse, kan ti pe dir lor BAI mem, par exanp. BAI. Mo redir ou, lor zafer media la, dimoun pou al kone kisannla ti vre propriyeter Radio One, ki ti arive dan sa tranzaksion avek La Sentinelle, kisannla ti aksioner mazoriter dan Top FM, ki ti arive, ki'nn arive ek bann aksion dan Defi. E sa, ena bann dokiman, ena bann prev ki sa bann administrater la, krim ki zot inn fer. Ou kone, ou pa pou kapav bar laverite. Lot zafer ankor, mo donn enn lexanp kot sa lepep la naif. Lor ladrog. Mwa, mo pe dir ou zordi, mo finn denons boukou ka. Denonse a enn pwin ki zordi, dimoun vinn donn mwa linformasion, mo pa kapav fer nanye. Mo pa kapav al lapolis, parski mo pa kone kisannla mo pou al fer konfians. Ena boukou dimoun dan lapolis ki bon, ki konpetan, ki onet, me zot pa dan enn pozision de responsabilite ki kapav vinn fer kiksoz. Kapav pran enn desizion ki bizin. Li pou met zot plis an danze si donn zot sa bann linformasion la. Si mo dir ou, dan 90% bann ka de planting, ekout bien mo pe dir ou la, 90% bann vremem zot trafikan. Ena planting, kot bann dimoun inosan ki finn pieze pou X rezon. Swa politik ou ot. Se linkonpetans lapolis, e pa zis linkonpetans. Zordi, pli gran, le rezo de trafik ki fer Lamchanine ti dir ferm ladsou. Se enn de sa bann rezon la mem ki lapolis ki pe diriz trafik la dan Moris. Ena enn lager, plizier fwa mo'nn dir sa, depi plizier lane mo pe dir sa. Ena enn lager ant trafikan e non lager kont ladrog. Me dimoun sote. Mwa, mo koler kan mo trouv enn avoka ki vinn dir, "Ou kone sa dimoun la, li inosan, inn fer planting kot li." Mo kone lapolis inn mal, inn piez dimoun la, ofet. Me mo osi kone ki sa dimoun la, nou kone dan ki lakaz li lwe, ki pa servi, li servi sa pou bann, li pa res laba, me servi sa pou fer bann tranzaksion. Nou kone, e bann dimoun, parski ki fer, ou kone, mo ena enn devwar donetete. Mo'nn trouv bann mama soufer. Mo'nn trouv bann papa pe al anter zot piti. Mo pa kapav sa kou la vini amenn enn rol ki, kouma dir, nou deklar, nou pa kone. Nou pas tou lor mem zafer. Kouma pou dres sa pei la? Kot tou koumans met lord? Nominasion komiser, accountability komiser, revwar POPA, remet lor ray sa fonksion piblik la, remet tou devan responsabilite. Sa se bann diskour ki nou ti anvi tande enn le 1er me. Sa se bann langazman ki bann parti politik bizin kapav. Enn program serye, full-fledged pou Pa vinn rakont zistwar. Pa vinn rakont bann zistwar ki nou deza kone isi. Ou remixe li, ou vini, ou fer dimoun. Non, ki ou pou fer? Konkretman. Konkretman. E se sa mo pe dir ou, kan nou pe koz taler la, sa idolatri ki ena la. Me ena plas kot inn fer trafikan ladrog vinn vedet, Robin des Bois. Wi, parski si li pe pran, li pe partaze. Wi, li pe partaze, li vinn enn vedet parski li viktim, pe pase lor soz, ena avoka ki pe, kouma dir, vinn defann. E mo pe dir ou enn zafer. Fode pa ena enn iota sinpati pou tou dimoun ki kolabore, ki konplis avek trafikan. Ki li fonksioner, polisie, dan zidisier, dan politik, pou nou kapav lager kont sa fleo ki apel ladrog, ki pe detrir sa pei la ek lavenir bann zanfan, nou bizin inpitwayab. E sa lepep la bizin konpran sa natir ki ena pou venir tou sa bann dimoun ki pe fer nou ditor la. Sa, nou koumans lor Jagdish Joypaul ek Afzal Gudhar, me mo montre ou lextremite, letandi sa problem de kouma dimoun zot zizman afekte. Dimoun koz bann lider parti politik, par exanp. Zis mo pe explik dimoun pou zot konpran kot zot dan lerer dan zot refleksion. Mwa, mo pa fer parti okenn, mo pa manm dan okenn parti politik. Me de ki drwa mo kapav al dir Paul Bérenger fode pa lider MMM, Navin Ramgoolam fode pa lider Parti Travayis, e Roshi Bhadain fode pa lider Reform Party, ou Linion Moris, mo nepli kone kisannla lider la. Parski sak parti li ena so lexekitif, so lindepandans. Parski zour mo ena enn problem, mo rant mwa, mo al fer kontestasion alinterier parti la. E non pa mo dibout deor, mwa mo deside, be non, sannla bizin lider, lot la bizin lider, sannla bizin ranplase, lot la bizin ranplase. Donk, nou zizman, li fose kan nou ena bann lozik parey. Les parti la deside, ou enn elekter, ou fer ou swa. Ou pa dakor, ou pa al vote, ou vot X, ou vot Y, seki ou vote, se ou swa. E seki dimoun la pa realize isi. Tre souvan, kan li al vote, se mem pa so swa. Se enn manipilasion. Li inflianse. Se enn manipilasion, enn seri bann kapter ki ena, ki fourni li bann linformasion ki dikte so swa. Ki dikte so swa. Nou'nn ariv dan enn lepok, ou kone dan lezane 80, nou ti pe koz le kominalis, le demon kominalis. Zordi, li fragmante. Zordi, nou'nn ariv a enn nivo kasteis, e sa, se enn prodwi 100% du MSM, koumanse avek le MSM de Anerood Jugnauth, kot bannla kadriy. Mo donn ou enn lexanp, se eleksion de 89, Ivan Collendavelloo kont Cyril Curry. Kouma zot diviz, fer enn plan. E sa masinri de MSM la, li inpitwayab. Me selman, nou bizin kapav kanmem, ou kone, mem si ladverser ou lennmi, kan ou ena enn inzeniozite, ou bizin kapav trouv li e rekonet li. Li kapav move isi, me selman, ena enn zafer ki, bann la inn servi lespri, zot pe fer enn zafer, e fode tan ki ou pa konpran, ou pa kapav konbat li. Semin par semin, fami par fami, bann la repertorye tou. Bann la kone kisannla vice, kisannla ravivet, kisannla Rajput. Dan vice la, kisannla Ahir, kisannla Koiri, tou zot kone. Savedir, ena enn fragmantasion. Samem ki mo dir, zot capture tou granular data ki ou ena. Zot ti fer an 2019 bann sensitivity analysis. Savedir servi rezo sosio, servi Facebook, zordi la, ena osi, ena preske tou parti pe fer bann zafer parey, parski li vinn inpe komin. Setadir servi bann kapter, servi bann informasion ki Ashwin Gooda inn like, inn share, konbien letan li pase lor enn foto, lor enn koman, enn post. Tou sa bann done la, li kapav repertorye pou mo fer enn profil de Ashwin Gooda, ki li kontan, li pa kontan. Ki so ideolozi, ver ki li pwinte, plizoumwin. Se pa zis si pa ou kontan Arsenal, sa nou tou kone. Me selman, ki ou aspirasion politik, ou profiling, li fini fer. Eski ena enn posibilite ki li vot pou nou? Tousala inn fini deside. Donk, lerla, kouma nou fer? Kouma mo dir ou, nou, se parski nou, mo dan kominikasion, mo profesion, se lakominikasion, nou aprann sa. Right? E nou kone, nou swiv levolision lateknolozi, kouma li integre ladan. Nou kapav, atraver sa profiling la, nou klasifie li, eski Ashwin Gooda ostil, eski nou kapav rekiper li, oubien li sa, li tint li omilie la, nou konpran? Li bat, li dan sa, kouma dir, sa nou apel la masse silencieuse, kouma dir, soz la. Me sa, se bann opsion, sa, tou sa bann teknik ki servi pou kone, pou parametre, pou kone ki bann dimoun, kouma zot behave. E nou kapav fini kone apepre kot eleksion la pou ete. Konpran? Sa, se bann zafer ki deza pe servi. E la, mo pe koz bann teknolozi ki servi pandan eleksion, zour eleksion, bann mesaz, enn seri bann kiksoz. Non, non, mo pe koz mesaz la. Mo pe koz pou inflians kour lezeleksion, pou gagn bann informasion, computer room, tousala. Ou konpran? Pou ena, dayer, mo'nn anons sa a de trwa repriz, dan bann semenn ki pe vini, enn emision kot lor Libération, kot pou explik deroulman eleksion an 2019. E mwa, mo kapav dir, zordi, lor plato, Misie Irfan Rahman, si li pe ekout nou, bare lakes. Nou pou san pitie e nou pou vinn denons boukou kiksoz. Parski sa lepep la bizin kone ki'nn arive, ki bann kondision, ki bann kondision, kouma, parski ou kone, lademokrasi li sakre. Li sakre a enn tel pwin ki zordi dan ou lemision, nou fer bann dimoun ki pe ekout nou rapel enn zafer. Lademokrasi, li telman inportan, li telman sakre, ki nou pa kapav kit li dan lame bann politisien. Lademokrasi, se la dictature du peuple. C'est le choix du peuple. Aristote ti definir lademokrasi kouma la sel fason ki ou kapav, bann dimoun oba, lamazorite, ki proleter ou ot, ki zot kapav ena enn leverage lor bann posedan. E zordi, se linvers, parski bann la ki Kouma dir, piramid la, li anba lao. Bann la ki ena demokrasi la, bann la ki ena kas la, bann la ki ena tou. Bann dimoun ena pou nek gete okour sa dernie 10 an la. Ena enn apovrisman de lapopilasion. E mwa, mo mem dir ali, se pa zis enn apovrisman finansie, ekonomik, me enn apovrisman intelektiel. Intelektiel. Ok? Me nou al gete kisannla inn anrisi finansierman. Depi lezane 80, nou ti pe koz 15 fami, 15 fami, zordi vinn kat. Me nou al gete sa kat fami la, zot rises, kouma finn exploze. Nou nepli koz proze an milion ou santenn de milion, nou koz proze an miliar. Sa deza enn indikasion. E tousala o depan di pep. E nou bizin konpran sa bien, tou seki pe arive la, li pa inosan. Mem sa, seki pe arive la, ou kone sa, ena enn banditism d'Eta. Kan ou ena enn banditism d'Eta, ou ena bann ti bandi ki partou, dan lapolis, ou rantre, ou fer lafouy dan lakaz dimoun, ou pran seki ou anvi, ou ale. Pena lalwa. Pena lalwa. Se le Far West. Tou dimoun, ki ou pou al dir lapolis la, li konn sekre lor minis la, li konn sekre lor lot, li kone kisannla metres, kisannla ki fer ki zafer, kot inn gard kas, kisannla ti al sers tel zafer, pou tou li kone. Donk, si nou fer konfians, se la, dan sa bann sitiasion la, ki lepep li bizin emerze. Mwa, mo pa krwar dan lafors bann parti politik. Mo krwar dan lafors di pep. L'émancipation du peuple, ou le dir mwa. Se enn lepep averti. Se enn lepep angaze ki kapav menn a bien sa mision la. Ninport ki gouvernman ki vini, ninport ki parti politik ki vini, bannla pa pou kapav fer nanye san langazman lepep. Nou dan bann sitiasion extrem. Si mo dir ou, sa pei la, o pli ale, ena enn an avan li kolaps total. E sa gouvernman la, a tou pri, li bizin gagn sa eleksion la, li, parski, mo dir ou, dan zot latet la, hein, parski ena enn revers de la médaille. Ena prizon. Ena boukou, boukou kiksoz. Mo dir ou, ou kone, ena enn expresion, skelet dan plakar. Me sennla ena simitier, sa. Sennla ena simitier dan plakar, sa. Sa kantite dega ki ena, tou skandal ki ou kapav vinn tande ziska zordi. Zis trailer, fim la pankor koumanse, sa. Enn metafor tre for, Rajen Valayden. Letan pas tre, tre vit. Nou fer enn long expoze enn tipe lor bilan 1er me, me osi enn tipe enn eta de lie de la sitiasion politik. Pe danble, les nou ansenn lor rit elektoral ki'nn deor. E, bon, tou dimoun pe reflesi, pena okenn dout lor la, lamazorite, mo ti pe ekout enn tipe bann emision ki ti ena enn tipe pli boner. E sof bann dimoun MSM pe krwar ki vreman pou ena sa parsiel la, lamazorite de bann parti ki pe fer komanter, zot pe dir ou non, nou pou al ver disolision di parlman biento. Nou kone ki ena bidze biento ki pou vini, e nou trouve osi ki pandan 1er me, par exanp, MSM pa'nn anons nanye an term de program. Donk, boukou dimoun pe dir ki definitivman sa bidze la, li pou enn bidze tre elektoral pou fer labous dou ankor. E ki ou panse ou lor parsiel ou pa parsiel? Mo pa krwar ki, get sa, nou deza trouv li avek lademision. Seki konstan avek MSM, dan so de manda siksesif, finn gagn de demision. Vishnu Lutchmeenaraidoo an 2019, wi. Ki kanmem nou ti konn, ti ena enn explikasion, la, li nepli bien, dimoun demisione, nou mem pa kone ki fer demisione. Wi, wi. E retrouv li dan 1er me, ena pe dir akoz Xanana, ena pe dir akoz Zako, ena pe dir akoz Bondie kone ki zafer, me lepep, nou pa kone. Bien sir. Konpran? Mem so bann mandan, li redevab, omwin. Bann la pe dir li pou kandida tou. Konpran? Sa pli pir, se, ou kone, apel sa add insult to injury. Ki kouma dir, pran lepep la, ou fer seki ou anvi, li mete pou fer. Nou pou koule. Me mo krwar, mo konvinki ki pa pou ena. Se, bon, pena swa pou bizin anons writ of election, nou'nn ariv dat bitwar. Wi, li enn, ou mem kapav ena inperatif konstitisionel de tout fason. Me selman, li pa dan lintere parski enn defet, e pou mwa, li paret tre, tre probab, enn defet pou le parti o pouvwar dan enn eleksion parsiel, e li pou ena seki nou apel enn spillover effect lor rezilta zeneral ki pou ena. Wi, wi, li pou enn sok sikolozik. Li pou kree enn presion ki, get sa, si bannla inn ranvway eleksion minisipal, se pou sa rezon la. Dayer ki mo pe konteste lakour, ki fer 6 mwa, ki lakour pankor rann zizman. 6 mwa depi inn fini, hein. Pa 6 mwa pou ekout. Fini fer hearing. Fini, tou inn fini. Zis ena pou rann zizman la. E sa, lakour bizin pran so responsabilite. Li pa posib, parski la, li konsern lademokrasi, li pa konsern Rajen Valayden la. Se enn pei ki pe atann pou kone kifer sa etap inportan de lademokrasi la pa finn respekte. Eski mo ena rezon dan seki mo'nn demande ou pa? Konpran? La, nou revinn, si bannla pa'nn kapav fer eleksion minisipal, e ou krwar pou al fer eleksion parsiel? Se zis li pou enn gro risk. Enn kou natirel ki pe bizin swiv, Dayer, ou kone sa bann zafer zwe lor dernie ler, tousala, ki vinn soz, zot zwe tou lor, Epi, nou kone ki enn parsel, li pou kout dan le dizenn de milion, e osi, si pou ena enn eli, li pou siez, si mo pa tronpe, ziska 41 zour, de tout fason, avan disolision otomatik. Non, me sa, non, mo panse sa bann lezot konsiderasion la, li pa enn problem pou le MSM, sa. Dimoun la vinn asiz enn zour, pa fer nanye, le kou li, si li reeli, li pou gagn so pansion avi parey, de kou li eli. Ki pou al depans 100 milion, 200 milion, ou ena enn stad ki ti earmark lor 2 miliar, inn ariv 5 miliar, personn pa donn nou okenn repons, bon, ou pa gagn traka 100 milion. Sa gouvernman la, li fou pa mal ar li. Me selman, larezon ki fer mo panse pa pou ena li, se enn rezon politik, ki li pa dan so lintere pou fer li. Bien sûr, bien sûr. Donk, mo panse, an term stratezi, li pli inportan pou nou zordi, nou diskit lezeleksion zeneral, bann posibilite, bann permitasion, lasitiasion aktiel dan bann parti politik, kisannla pe fer ki zafer, e ki lakwizinn pe pran dife. Tousala, mo panse, li pli inportan la ki bann dimoun konpran. Be nou abord direkteman lezeleksion zeneral, Rajen Valayden, e kan nou get, d'une part, ena le Parti Travayis, MMM. Dabor, mo ti anvi poz ou lakestion, eski apartir 1er me, eski ou santi ki finn ena enn shift, eski lamasinn oranz inn enn tipe ebranle, ti ena enn moman done ti paret ki ena enn feel good factor, e kouma ou pe trouv sa? Nou kone finn ena le PMSD ki finn kite, ena kanmem trwa manm inn reste, zot finn kre enn nouvo parti, le Nouvo Demokrat, e nou kone osi ena bann fors extra-parlimanter, ena ki pe esey align 60 kandida, par exanp, Reform Party, Linion Moris, Rezistans ek Alternativ finn kontigne lans lapel ki bizin ranvers se rezim ki an plas e ki bizin inifikasion de lopozision parlimanter, extra-parlimanter. Alor, ki ou de dir ou de tou sa sur lasenn politik? Bon. Kot nou pe ale? Mo panse se enn gro statu quo, e kouma mo dir ou, toultan se lepep ki perdan. Right? Les mo explik dimoun inpe bann, donn zot bann inside stories, bann zafer ki nou traverse. Le problem dan lalians de lopozision, le de version ki ou finn gagne, ena enn par de verite dan sakenn. Setadir, finn ena enn rekiperasion. Rekiperasion, li pa dat depi zordi, sa. Ena boukou bann dimoun ki pros, ki manm di PMSD, bann dimoun inflian otour de so lider, ki ena bann lien tre etrwat avek le MSM oubien bann lobis di MSM. Right. Donk, sa bann la finn travay, finn travay. Sa, mwa, kouma mo dir ou, lamasinri MSM, li inpitwayab, li enn masinn ki travay 24/7, li. Ena dimoun, pa neseserman bann gran tenor, gran intelektiel, gran stratezis la. Se bann dimoun ki ena bann mision, zot pe travay, inn dir zot fer enn zafer, vey tel dimoun, kontign al amenn li manze, bwar, koz ar li, devlop relasion, gagn linformasion, ena boukou santaz ki fer, ena boukou dimoun ki ena bann ti kes agos, adrwat, ena dimoun ki ena loan, ena dimoun ki ena, zot rod dan, kifer taler la, kan mo'nn koz granular data lor bann dimoun, lor bann fami, se sa, zordi pena nanye pli inportan ki linformasion. Kan ou ena linformasion lor enn dimoun, ou konn so bann febles, ou kone kot ou bizin atak li. Mo pa kone, kan ou kone ena bann zafer ki taler la, dimoun pe poz kestion lor Jugdis Jaypaul, li inexplikab. Non, non, li pa inexplikab. Il y a toujours l'arbre qui cache la forêt. Ena bann zafer ki'nn deroule. La cassure du PMSD, li osi li vre an parti de seki Xavier Duval inn dir lor so relasion avek Paul Bérenger. O depar mem, sete enn lalians kont natir ant sa de dimoun. Toultan nou kone. Mo pe koz ant de parti. Mo pe koz ant sa de dimoun la. E li vre, Paul Bérenger ena so karakter, ena tou. Biensir, kapav, avek laz, li masere inpe plis, li inpe pli konsantre. So bann defo ki li inpe pli konsantre. Me selman, li ena enn inkonpatibilite de le depar. E sa finn fasilit rekiperasion ki finn fer lot kote. Kasir la, li kler, depi lontan, pa depi zordi zour ki mo kone, ena sertin bann dimoun o sein di PMSD pa ti tro dakor lor fason ki tret zot. Ena boukou kiksoz ant zordi avek eleksion, ena boukou kasir osi ki pou arive. Mem dan bann parti extra-parlimanter, mo kapav dir ou, dan bann zour, bann semenn a venir, pou pou ena boukou dimoun ki pou sanz kan, ki pou sot, e kan anons eleksion, bann dinamis resanze ankor. Donk, ou gagn boukou bann mitasion, boukou bann sanzman ki arive. E seki lepep pe trouve la, ena fwa ou kone, la mem la, li vre. Le diskour de Paul Bérenger, sete pou mwa enn tre, tre maladrwa. Tre, tre maladrwa. Sa bout ki li dir ki le Parski non selman li alimant les spéculations, les doutes. Bann spekulasion, me osi, li vinn rekonfort bann foste ki pe rakonte. Ou konpran? Bann dimoun ki pe pran met dezord. E la, mo dir, gete, mwa, pou mwa, mo pa bizin ezite pou dir sa. Taler la, mo ti ekout enn emision lor Libération, kot ti ena Varun Anandhi ek Raj Pendhia ki ti pe koz lor sertin bann diverzans PMSD, tou sa. Li vre, boukou zafer vre ladan. Problem la ti deza la depi lontan, ti pe diskit sa, me Paul Bérenger, li vre, so manier de micromanagement. Ou rapel kan ti Premie Minis, li ti pe al get komite Corbeau, tou sa la. Mo ena, selon mo bann informasion, boukou kiksoz pa sanze. Donk, sa kree bann iritasion. Sa kree bann iritasion. Li pe pret flan aster o sein du travayis, Parti Travayis. Ou kone lavantaz ki le MSM e Pravind Jugnauth personelman li ena, seki le MSM, li pa enn parti politik. Li enn antrepriz familial. Pravind Jugnauth, li le CEO de sa antrepriz la. Donk, personn pa kestionn so lotorite, personn, li pena pou vey so lezot. Ou le dir ena enn form de stabilite an term de... Non, pa stabilite, se enn regn total, absoli, le maître absolu du parti. Pena demokrasi intern, pena... Pa bizin partaz gato. Si ou dakor, ou dakor, pa dakor, ki parti ou ale. E le MSM, li enn broyeur. Li pran dimoun, li bway li, li servi li, li zet li. Bagas, omwin bagas ena valer. Ou kapav fer enn ta zafer ar bagas, elektrisite, wi. Ou konpran? Me par kont, Travayis, MMM, sa de parti la prinsipalman, toultan sa bann lider la, toultan zot bizin vey zot ledo. Parski ena bann kontradiksion. Lakontradiksion, se parski bann parti ki vivan. Ou ena kontestasion. Ou ena lapo banann toulezour ki vini. Ou konpran? Donk, sa bann lider, sa de lider la, zot inpe defavorize an konparezon avek bann lezot, mem bann sertin parti extra-parliamanter, kot, gete, dan Reform Party, Badin se le maître absolu. Li pena pou al fer fas kontestasion. Donk, lor sa pwin de vi la, sa de la, toultan zot ena bann zafer pou, par exanp, lor lalis kandida, pou finaliz sa. Sirtou kan nou konn, taler la, mo'nn koz, kan bann parti reazir an fonksion sertin bann realite dan Moris, bann realite ki pa forseman zot ki responsab, e kot le MSM tre for ladan. Lor sa repartision etnik e sou-etnik la. Right? Donk, sa zwe lor la, lerla kot ou pou al gagn, ou pou al gagn kandida, ou pou al gagn tel profil. Kan ou fini gagn tel profil, eski ena kas? Parski ou pa zis, kouma dir, pran kandida ki korek la, ki popiler, pa ki... Fo li kapav finans enn kanpagn. Parski zordi sa profil kandida ki pe rode la, so de kandida la, li mem li kapav dibout, li finans so bann zafer, oubien la, nou pa pe koz finansman. Taler nou pou kapav koz... Wi, nou pou klor lor la, wi. E sa masinri ki ou bizin ena la. Donk, li pa fasil. Li pa fasil pou bann la tom dakor, sirtou la personalite de sa bann dimoun la, li pa fasil. E le bann parti la mem, zot striktir. E la, e mwa, seki mo note, le vieillisman de bann striktir, non-renouvelman de bann instans, bann instans rezional ki finn ena. Zordi, kan mo get bann CLP, mo get bann biro rezional MMM, zot pena dimoun. Zot pena dimoun pou travay. E sa pou vinn enn gro febles. E la, mo pe koz de gro parti tradisionel ki la depi boukou, boukou bann ane, ki pa finn konsolide. E lot kote, ou ena enn bann parti ki, avek mwayin ki zot ena, me zot kapav permet zot pey bann saler, bann package, pey manze, bwar, pey tou kalite extravagans sa bann dimoun pou vinn travay pou zot. E se la kot lapopilasion bizin konpran. Se akoz sa mo dir, e osi ena bann erer dan stratezi de sa bann parti la. Si Navin Ramgoolam persiste, ou Paul Bérenger persiste krwar ki se zot ora ki pou fer ladiferans, zot pe fer erer. Zot pe fer erer. E mo trouv bann parti extra-parlimanter isi fer sa mem erer la, kot enn parti galvaniz otour lapersonalite de sa lider la. Zordi, mo pran enn lexanp dan parlman. Kan ou get sa ti lekip ki ena lopozision la, bliye mo apresiasion personel de sa bann dimoun. Me, dan lopinion piblik, zot paret pli bien, pli prezantab, pli efikas ki boukou sa bann dimoun dan gouvernman la. Ena enn elokans, zot metriz dosie, zot prezant bien, e se sa ki an parti dimoun atann de zot bann depite. Donk, kan ou ena sa atou la, mwa dan plas bann lider politik de lopozision, parlimanter, extra-parlimanter, mo ti pou zwe lekip pou lekip. Ou le dir ou pas le rele a bann kad ki pe emerze? Non, se mo dir ou, kan mo pe vann le prodwi, mo pa zwe match na vinn, pa vinn. Mo pa zwe sipa Rosi kont sennla, lot kont sennla, parski Parski ou santi zot deza afebli. Finalman, zot rod bann konfrontasion direk, alor ki se pa vreman zot lafors, alor ki seki pei la, lepep la anvi trouve, se enn lekip. Ki serti, ou dir mwa, ale fer koumadir, ena ladan Ronaldo, sipa ki la. Koumadir, hein? Me ki serti ou ena enn Ronaldo, enn lekip, tou lezot seki ou ena, seval trwa lapat. Ou fer la. Me par kont, si ou ena bann bon eleman dan ou lekip, ou servi zot, se sa le prodwi ki ou bizin vinn montre. E la, mo pa pe dir, ou kone, ena enn tandans, sa kou la, pran animater radio, pran tou bann dimoun, koumadir, enn ti vizibilite. Lerla pa pous divan, seki MSM, zot aprann sa MSM, anfet. Wi, se enn modus operandi, wi. Pran Sandra Mayotte, al pran tou. Sa isi, ou kone, an 2019, dimoun pa kone Ismail Rawoo, premie fwa mo trouv Ismail Rawoo, se dan magazinn Mauritius Telecom. Bann magazinn ki rant dan tou lakaz dimoun, e ki distribie, ti pe vinn dan bann zournal tou, ti pe pous Sandra Mayotte, ti pe pous tou sa bann dimoun la. Savedir sibtilman ti pe infiltre, ti pe rant dan lakaz dimoun. Li ti pe tre aktif dan le sosial. Non, non. Se enn build-up ki ti pe fer pou ki, koumadir, kan tou bann, kifer nou pran bann animater radio pou kandida? Parski pa bizin introdiksion. Dimoun deza konn li. Dimoun deza konn li. Ou pran Subhashini, ou met la, ki li vo, li pa vo. Sa dimoun pa konn, li konn li. Li pa bizin pas sa kap, sirtou kan ou al dan enn kanpagn ki kourt. Ou rapel, get Pravind Jugnauth, so vre karakter, so vre figir ete. Ou rapel, ti ena enn kandida, enn dokter dan nimero, dan Mahebourg, ti mal pronons so nom. Wi, wi, wi. Zis akoz li ti sit nom Anirudh Jugnauth olie de Pravind Jugnauth. Anirudh Kumar Jugnauth, li ti dir zafer koumsa. Me landime, ranplase. Pa gagn tiket, wi. Li inpitwayab. Ou konpran? Donk, sa se bann obzervasion ki bann dimoun bizin fer. Gete, mwa, onetman, mo pa finn dakor avek pozision Rezistans kan ti koumans koz sa, wi, dezan de sela. Inifikasion. Inifikasion, parski, parlimanter, extra-parlimanter. Parski kifer nou pa pe koz, nou touzour dan lalternans. Ou konpran? E avek letan, avek sa sirkonstans exsepsionel ki nou ena, lirzans ki ena, kan nou pe get tou bann tandans. Lirzans ki ena. Deza, mwa, avek linformasion ki mo ena, ki boukou dimoun kapav pa kone lor sitiasion ekonomik sa pei la, sitiasion politik sa pei la, kot nou ete. Right? Mo panse ki efektivman, bizin ena enn raliman larz de tou, pa selman bann parti politik, parski kifer, se bann, mwa toultan mo dir se bann dimoun, bann sitwayin. Parski li pa interes mwa ki mo gagn parti politik for o pouvwar. Wi, wi. Mo bizin gagn lepep for o pouvwar. Enn lepep for ki toultan, ninport ki parti ki vinn o pouvwar, li perd sa lepep. Tou bann kouran de lasosiete ki kapav. Si li pa respekte sa lepep la, omwin li perd li. Sa de swa ki nou donn bann politisien. Swa ou respekte nou, swa ou perd nou. Ou gete aster ou swazir la. Konpran? Me se sa ki nou bizin kapav konpran. Me bann parti politik extra-parlimanter, ena enn zwe danzere ki pe arive. Ou kone, nou apel sa bann proxy ki pou ena. E dan nou listwar, nou finn ena boukou bann epizod koumsa. Right? Mo pou dir ou, enn de ladan, kan ou get taler la, mo ti pe koz eleksion parsiel 89, dir le 11 zin 89. Ivan Collendavelloo. Ivan Collendavelloo. Ou kone konbien vot Cyril Quirin gagne? 15 675. Ivan Collendavelloo gagn 15 324. Ke 300 vot. Trwaziem dimoun ki an trwaziem pozision, se Aaron Deerbas, 738 vot. Ki zot enn MSM. Right? Ou vinn le 5 avril 98, eleksion parsiel nimero 9. Satish Faugoo bat Anerood Jugnauth, 14 045, 12 571. Madan Dulloo amenn 5 329 vot. Ou vinn eleksion 99, eleksion parsiel nimero 20, kot Xavier Duval. Xavier Duval. Li bat Françoise Labelle, 13 072 vot kont 12 192 vot. Rama Valayden amenn 1532 vot. Dan boukou bann eleksion, seki dimoun pa realize, boukou kiksoz orkestre. Eleksion 2019, ou kone, ni mwa, ni ou, nou konn nou kamarad depi bien lontan. Right? Nou pa bann dimoun ki krwar dan sa zafer kominal ni kastis. Me ena bann verite, bann realite dan Moris. E ou pou eskiz mwa, e mo demann tou bann dimoun ki pe ekout nou, eskiz mwa pou sa langaz ki mo pou servi, bann mo ki mo pou servi, parski se pena lot fason ki dir li koumsa. Seki nou apel normalman lapopilasion zeneral, ki enn fourtou de bann dimoun ki pa Ki pa trouv li dan trwa let. Me an verite, dan lapolitik reel, nou apel zot bann kreol. Right? Nou konsider lakominote kreol kouma lapopilasion zeneral. Depi lindepandans, tou bann parti ki vinn o pouvwar finn fer an sort, ou kone, kan ou trouve ou pa kapav gagn vot, wi, ena koze an angle ki dir, "If you can't beat them, join them." Right? Dan politik, if they can't join you, split them. Ou konpran? Savedir, si enn parti, si enn alie pa kapav, ou pa pe kapav konvink li pou vinn avek ou, ou diviz li. E se exakteman ki finn fer. E depi de dernie eleksion, ki rol bann dimoun kouma Per Grégoire? Mwa, mo gagn lafwa mo zene pou dir Per, sa mo per la, parski kanmem mo ena enn respe pou bann dimoun ki sakrifie zot lavi pou sa mision la. Ki LICIM inn fer? Le rol de bann parti satelit ki finn kree. Ou kone sa 500, 400 vot ki ou fer la, ou al diviz enn kominote ki kapav debalans enn eleksion. Ou al surf, ou al rod sa bann vot marzinal la, ou met enn dimoun indepandan. Ena fwa bann dimoun indepandan la, pa ignor zot. Zot la pou enn rezon, zot. E se sa mem zafer ki pou arive dan prosin eleksion. Ou le dir, pou ena sa bann tip de stratezi la? Li kler e listwar pou repet li. Ou kone, ena zis trwa fason ou gagn enn eleksion. Rigging, capture, oubien ou kree bann adverser pou bann adverser, pou split the vote, e ou konsantre ou bann dimoun, ou stratezi, parski le MSM, li pa interes gagn eleksion san zero, li. Li ena enn proze tre minimalis, setadir asir so viktwar. 35 plis li gagne bonis. E sa so target. Me le MSM, la stratezi du MSM inn anreye parski, efektivman, eleksion ti sipoze fer o mwa davril. Me Belal, wi, ti paret le kondision ti reini. Belal vinn gat program. Deziem setback pou MSM, se ki li ti pe atann pou gagn 60 a 80 000 dimoun dan Vacoas. Ki pa'nn reisi. E malgre tou bann sif ki li pe dir, ou kone, si pa 15 000 monte, 15 000 desann, tou seki li pe rakonte la, nou tou kone apepre konbien dimoun li amene. Donk sa pa finn marse. Trwaziem attempt ki pou ena, e so dernie bal ki li pou servi, pa dernie, dernie legalman ki li pou servi, se le bidze. Le bidze, kot ena plizier bann lamone, bann reserve funds ki finn antase okour de sa bann dernie lane la, e remark bien, si lapopilasion zordi asize, li obzerve, kifer 3 an, 4 an, pa finn rekrit dimoun dan fonksion piblik. Li finn kree enn lefe, enn recede process. Savedir enn vag la, li ramase, ramase, ramase. Lefe katapilt sa, anfet. Lerla dernie ler, ou larg tou kalite rekritman ou fer. Lopital, lapolis, dan Moka, par exanp, inn pran 25 dimoun. Ou kone konbien dimoun pe pran dan District Council? Ou kone konbien dimoun pe pran dan simitier? Kan dir simitier, biento pena pli boukou dimoun ki tom dan simitier. Me zot pe rekrite, rekrite. Ou kone dan Landscape, dan Mauri Facilities, konbien dimoun rekrite? E tousala inn fer lavey eleksion. La, pa zis pe donn 80 000 roupi par kolektivite lokal, par semenn, pou organiz fet. Sak kominote pou ena so fet la. E prinsipalman, enn siblaz. Tous, non, sa fragmantasion ki zot fer la, li tre siantifik. Li tre, fode ou asize, ou koumadir, fode pa ena enn vwal, oubien mem gete ek enn laenn, pou kapav konpran ou adverser. Konpran? Ou bizin bien focus, me fena, fode pa, bizin pasione, me pa emosionel. Lerla ou pou trouv li, ki li pe fer. Kan ou lir lagazet, ou trouv tel fonksion, la biento pou ena enn ta bann aktivite, lakominote Lamoul, par exanp, ki zot pe sible, ki tre efrite dan sa sipor MSM la. Pou gagne, ou pou trouv tel pou fer pou Marathi, tel egou pou fer pou lot, pou ale kot, pou prezant le Premie Minis, Premie Minis, Premie Minis. Dan tou aktivite, le Premie Minis pou la. Me lafeles dan sa stratezi la, se ki zot pe, koumadir, met tou lor Pravind Jugnauth. Tou zafer santre lor Pravind Jugnauth, parski li, li sipoze inkarn le bien, li mem ero, li mem pli bon garson, li mem pli onet, li mem valer moral, li mem tou. Lerla, pou met li anfas de bann opozan ki ou pou denigre. Ou konpran? Fer enn konparezon. Me lafebles dan sa stratezi la, se ki ou ena zis pou sible Pravind Jugnauth. Avek tou bann responsabilite ki ena, kot li finn fote, parski pa bliye, tou seki sa gouvernman la fote, li mem responsab. Bien sir, li Premie Minis, minis de Linterier. Ou pran inondasion, ou pran nominasion, ou pran inn bangole, rezerv, tou seki ena. Li answerable a tou sa. Desizion ki pran dan kabine, se li. Me se li zisteman sa ki lapopilasion bizin poz kestion. Ena enn sel dimoun ki bizin donn nou repons, se Pravind Kumar Jugnauth. Li kapav avoy seki anvi lor radio. Li pe rekrite, rekrite dimoun. Nepli ena dimoun, ou mazinn ou so bann trwa striker biter ki ti pe amene, Callichurn, lot la la masak, Avinash Teeluck. Wi. E la isi, ena Shakeel Mohamed ki ase modere, ki li fer. Bobby fas a Ehsan Juman, ki ale, e imazinn ou, la nou pe koz bann dimoun dan mainstream la. Si ou gagn sa bann dimoun la lor plato isi, ou imazinn ou ki pou arive. Kot bann la pa pou ena sa bann counter argument ki zot servi lor lezot radio kont sa bann lezot dimoun anfas ar zot. Wi, ena bann sif ki pa pe kapav explike, ena, boukou, et cetera. Me eski ou pa panse, se mekanism ki ena de kominalizasion di sistem de not demokrasi, pena okenn garanti ki lezot parti ki vinn o pouvwar, eski pa finn ariv ler pou nou, enn fwa pou tout, ki nou fini ar sa, d'où seki nou kapav dir, par exanp, seki Rezistans ek Alternativ inn propoze, setadir enn tranzision ver enn nouvel konstitision avek bann reform bien travaye, avek so reform elektoral, pou nou kapav, enn fwa pou tout, nou kapav dekominaliz not sistem elektoral, Rajen Valayden, le BLS, tou. Eski ena kit lalwa ki kapav sanz mantalite dimoun? Eski ena kit institision ki kapav sanz mantalite dimoun? Mo pa krwar. Se dimoun ki fer lalwa e non linvers. Tou sa, mo dakor ar tou seki Rezistans Alternativ pe dir, le konba ki finn amene kont le kominalism. Me nou inverse, nou get enn kout. La demokrasi, se le chwa di pep. Wi. Sa bann dimoun ki nou pe koze la, se le pep sa. Si zot, zot krwar ladan, nou bizin al, ou kone, nou zis debousay plant la, pa ve dir ki li nepli anpwazone. Pwazon la, depi rasinn la, sa. Pwazon la, li vinn dan ledikasion. Pwazon la, li vinn dan tou seki nou pe fer an term institision, an term gouvernans. Dan sa eleksion ki pe vini la, ou ena le swa ant enn politik de gouvernans versus enn politik idantiter. Le MSM pe zwe sa kart idantiter la a fon. Li pou vinn explik ou ki Pravind Jugnauth, ki pa konpran nanye dan lindouis, ki pa konpran nanye dan bann lang, tousala, li mem lerwa. E se li le sover. Se li, mo trouv sertin bann argiman bidon ki pe vinn dir, nou vinn parey kouma Fidji, nou vinn parey kouma lot pei. Me se pa sa, li mem pa lindouis, sa dimoun ki pe dir sa, li pa konpran nanye, ni dan lindouis, ni dan limanite, ni dan lapolitik. Pou kapav vremem sanz sa pei la, kifer toultan mo adres mwa o pep, mo adres mwa a leker bann dimoun, mo adres mwa a servo bann dimoun. Parski laba ki sanzman la bizin vini. Sa zistwar ki pe gargarize 4à14 la. Me pena nanye pli fos, pli aberan ki sa. 4à14 ki pri pa ogmante laba, delo pa koupe laba, kouran inn bese laba, pena ladrog laba, pena zougader laba, pena problem lalkol laba, pena problem kriminalite laba. Nou ena enn realite nasional. Kan inondasion tape, kan siklonn tape, li gete sipa ou res dan 4à14, sipa ou tel kominote. Non. E se sa ki dimoun bizin kapav konpran e bizin kapav dizere, met sa enn fwa pou tou dan zot latet. Li pa parski, e mwa mo pou prezervasion bann lang, pou promosion bann tradision, kiltir. Vre kiltir. Pa lor ladivizion. Pa lor seki Avinash Teeluck pe fer gramatin tanto, ou sa bann lezot la, zot bann bonm kominal. E zot pe zwe lor la, pe zwe lor la, pe rod montre, gete, mo ena mil problem ar Beranzer. E li isi, li gagn, kouma dir, mo bizin dir, enn nisa ladan aster, ki bann atak li, kouma dir, zot amenn sa rol viktim la. Le problem de Beranzer, se pa so kouler lapo ki bann la pe atake, kouma dir, dan soz la. Le problem de Beranzer, se li, si li ferm so labous, li res trankil, ziska eleksion, li pou gagn so bann vot. Me sak fwa li ouver so labous, manier ki li pe radote, li pe perdi vot. Me mo pou kont kabal ki pou fer, ki pou vinn fer krwar, gete, ki so proksimite avek sertin bann fors ekonomik, sa mo pou al lager kont sa. Lor lapolitik mem. Gete, mo dir, pena okenn parti politik, tou seki inn koze ziska ler, inn koz tou kalite program, pena enn ki vinn dir nou kouma zot pou fer ki nou regagn nou later. Parski later ki pli inportan dan enn lil. Bien sûr. Pou lozman, pou lagrikiltir, avek Later bizin res le bien de Leta. Later bizin kapav zwir bann laplaz, bizin kapav zwir pou bann zanfan nou, sa, Larepiblik. E se sa ki, pena personn ki vinn koz sa. Pena personn ki vinn koz kouma tou sa bann labank, bann labank, pa bliye, premie konferans de pres de Paliati an mars 2020, zis avan konfinnman, li dir, il faut sauver les banques. E tou seki finn fer dan Covid, tou seki finn fer, resi fer avek MIC, se al sov bann labank, bail out tou bann labank, tou bann labank ki pe fer profi par miliar e de miliar. Montre mwa enn politisien ki vinn koz sa. Montre mwa enn politisien, seki mwa mo'nn denonse, Ashwin, lor violasion drwa fondamantal bann dimoun, kan pe ekout zot konversasion telefonik, kan pe ekout, pe rod tou zot mesaz, pe pirat tou zot bann zouti informatik. Tou sa dimoun ki ti pe sote lor sniffing la, kan mo vinn dir zot, ala, ena enn dimoun inn al dir enn affidavit, inn dir, mo'nn gagn kas, plis ki 700 milion ki dan so kont, avek lavant bann ekipman espionaz ki finn vann a gouvernman. Montre mwa kisannla inn vinn koz misie Daniel Selaya. Montre mwa kisannla inn vinn koz sa trwa dimoun responsab pou zordi ki kapav ena enn mass surveillance dan Moris. Pravind Jugnauth, Sherry Singh, Daniel Selaya. Ki finn fourni ekipman. Kisannla inn vinn koz sa? Ki sa parti lopozision, parlmanter, extra-parlmanter, ki koz lor Rakesh Gooljaury? Ki zot pa koze? Pena problem. Parey kouma mo dir ou, parey donk mo pou Jagdish Doypaul. An 2015, mo ti ekrir enn lartik, mo ti explike ki Rakesh Gooljaury, pa tret li. Toultan li ti Pravind Jugnauth mem li. Se Parti Travayis ki panse ki, kouma dir, boug la so alie. Boug la toultan finn travay, depi toultan, li finn travay pou Pravind Jugnauth. Kifer bann parti politik pa koz lakestion de duty free ki'nn arive? Ou kone kan mo ti ekrir, anfin, Kapital ti pibliye, e le redakter an sef dalor, sete Rudy Veeramundar, ki ti ekrir enn lartik an 2012, ki nou koz lor Alan Govinden. E kouma komision peye par Heinemann, peye Alan Govinden. Pa finn ena okenn aksion ki swiv par laswit. Zordi ou gagn malin ki vinn poz ou kestion, li. Kifer sa bann parti politik, parlmanter, extra-parlmanter la, pa vinn koz lor bann size la? Lerla nou kapav dir zot sinser dan zot demars. Konbat ladrog. Si ena parti pe gagn kas ar trafikan, ou kone trafikan, li finans tou parti. Mo'nn deza dir sa lor lantenn enn radio. Inn deza arive ki enn politisien, enn dimoun ki ti, swadizan, ti fer politik otreman, li ti met so foto inpe partou, tou lakrwa, li ti met so foto. Li fer enn deba, enn kolok lor ladrog. Sa kolok la finanse par trafikan. Sa ki nou pa fer konfians. Zordi nou dan enn sitiasion exsepsionel la, parski ena enn gro deba ki pe fer lor lafin de lideolozi. Eski ideolozi existe? Eski, parski zordi dimoun, sak dimoun get so lintere. Sak dimoun, dimoun vinn egois. Me selman mo dir enn zafer. Mo pena okenn, okenn, okenn problem ki dimoun egois ou ki individialis. Me selman, kone ki ou lintere. Si ou pe al vot sa gouvernman la, e ki sa gouvernman la, li pe fel lor tou konba. Pa zis pe fel, pe kosionn dan boukou fason trafik ladrog ladan. E ou lintere sa. Si sa gouvernman la, li andet sa pei la a enn pwin kot nou pa kapav ranbourse, ou lintere sa. Sak zanfan ki pe ne, li pe ne avek de santenn de milion de det lor so latet. Ou pe pey ou pansion, ou pe donn ou tel zafer, lot zafer, me ou kas sa. E pa zis ou kas. Sa konbien ou pa poz ou lakestion, enn stad kout, ti dir ou 2 milion, inn ariv 5. E trwa la kot sorti sa? Kan nou get rapor lodit, tou le lane, de miliar pe Zot pe dir ou, zot pe ranz flyover, vre, kan tou kote ou pe ranz flyover, pe ranz pon, pe ranz long pon, pe travers lakrik, tou pe traverse. Me zot bril tou pasrel ant vwazin, ant kominote, avek zot politik kasteis ek kominal. Zot bril tou pon. Nou pe viv lor, kouma dir, lor enn tansion kominal. Kouma dir, pe anvi kree enn laenn ant bann diferan kominote pou zot kapav res o pouvwar. Eski sa, twa lepep, zot to lintere sa? Pena problem, mo dir. To anvi get to lintere, pena problem, get to lintere. Me eski sa to lintere? Eski zot kapav kontign viv dan enn pei? Eski zot kapav kontign, zot kapav aspir pou aste enn terin dan enn pei kot pe les tou etranze vinn aste tou kalite later ninport kot sa dan pei la? Kot ou roupi inn devalie e ki sa etranze la ena deviz li? Eski sa zot lintere? E kot lazenes pe kit pei, kan nou get lexod de talan. Me zisteman, me kan dimoun pou asize pou gete, me vremem kan li get seki pou, mo pa kone ki pou inn promet zot dan bidze. Right? Tout fason, tou seki pou donn sa lapopilasion la, ki li zanfan, ki li madam, ki li vie dimoun, mo sipoze zot tou merite gagn kiksoz dan pei la. Ninport ki imin lor later la, li merit viv. Pei la, later ase gran pou abrit tou dimoun. Tou dimoun gagn drwa enn manze, tou dimoun gagn drwa enn lakaz, tou dimoun gagn drwa enn travay. E zot pa dwa sa personn sa. Kouma zot ne, zot drwa sa. Pa parski zot bizin tom dan lipie politisien pou gagn tou sa la, me selman bizin travay. Bizin ena, kan nou pe get prodiktivite zordi dan sa pei la, li nil. Me nou ena enn problem de redistribision de larises, se enn tipe sa ki, ou kone. Li rises la, mwa, mo donn ou enn ka de figir ki pou arive an ka reeleksion de Pravind Jugnauth. E si rekondir le MSM o pouvwar. Privatizasion a outrans. Depi lontan, mo finn ekrir ki lepor pou ale. E mo mem dir ki sa konpagni ki pou vinn gagn lepor la. Ki sa konpagni ki pou gagn santral gaz pou fer. CWA ki depans par miliar pou refer tou so bann tiyo. Bann tiyo. Zot pe rod privatiz prodiksion enerzetik. CSA dan lame CIB. Air Mauritius, ale. Tou sa la pou arive, e mo pe dir zot enn zafer, tou seki, dime, enn zour gramatin, ou pou leve, ou pou trouv FMI devan ou laport. Seki inn ariv Lagres, seki inn ariv lezot pei, Amerik Latin, mem zafer pou ariv nou. E sa, li pa dan lintere personn. Toutafe, Rajen Valayden. Parlan de finans, e nou pou konklir enn tipe lemision lor la, ena enn bil ki pe vini, bon, inn deza ena tantativ dan lepase, e definitivman, paret ki sa bil la, li pa pou pase dan laform kot li ete, me kan nou get kanmem le konteni di bil, mo sir ou'nn pran konesans de sa, kan nou kone nou pou koz enn tipe lor la, paret-il ki pe donn enn pouvwar akri a la komision elektoral pou kapav dereziste bann parti politik, alor ki li garanti dan lakonstitision ki enn dimoun ena le drwa de s'asosie, me sirtou pe vinn legaliz, nou kapav dir, le finansman de bann, an term, bann parti, konpagni prive ki pou kapav finans bann parti politik a bann sif unlimited. Alor, ki ou pou dir lor sa la? Bon, ofe, kan mo lir lalwa la, dayer kan nou diskite, mo pena okenn dout ki sa lalwa pa pou pase. Right? E lalwa la, ofet, li enn repertwar de tou seki MSM fer. Les mo explik ou. Dan so bann definision, kan ou lir, par exanp, bann ki means, kouma dir, li pe donation, kan li pe explike, li pe dir ou transport facilities, public address system, equipments, goods, services, advertising, free airtime, political broadcast. Me MBC deza donn sa MSM. Wi. Tou seki ou pe trouve la, tou minister, tou aktivite ki pe organize par bann minister, kot pe invit Pravind Jugnauth, pe met bandrol MSM. Me tou sa la deza pe fer par MSM. Kan pe koz CSR, dir ou pa kapav donn CSR enn parti politik. Be al get dan nimero 8, konbien bann institision Leta ki finn depans zot kas CSR. Bann la, e tou sa bann, mo pe dir ou, sa se le sommet de l'absurdité. Oubien, mo pa kone le fon ou le sommet, me selman, an tou ka, zame, zame mo trouv enn zafer osi aberan ki sa. Kan ou pe koz, la ou koz deregistration, hein? Li dir ou enn non-resident citizen, savedir ladiaspora, li pa pou kapav kontribie. Right? Li dir ou koumsa, lor CSR la, hein, pa pou kapav donn sa. Anonymous person, state-owned enterprise, sa nou pe koz taler la, tou sa bann institision Leta ki pe servi par le MSM pou organiz so bann zafer. Kot pe invit so PPS, par exanp, sa 80 000 roupi ki done sak semenn la. Me kisannla donn sa? Tou sa la, li deza pe fer. La, li met li dan lalwa ki fode pa fer sa. Right? Mo krwar, li pe koz soz religious body. Me kan ou get tou sa la, ou konpran labsirdite la, ou konn, difisil, Camus sey explik labsirdite, me la, ou ena, sirtou, ou kone, ena enn zafer ladan ki atir mo latansion, se le pouvwar di komiser elektoral. Wi. Mo fek dir ou taler la, ou kone, nou ena le gro problem dan lemond zordi, se lakalite nou bann dimoun. Lakalite de bann dimoun dan Moris, par exanp, alatet bann institision. E de zafer ki garanti lademokrasi dan enn pei, se ou Lakour Siprem e ou Komision Elektoral ki organiz eleksion. Free and fair elections. Me lor lakour, mwa zordi, antan ki enn dimoun ki'nn port plint e ki pe atann, mo pe koumans gagn bann dout. Me lor Komision Elektoral, avek lanket ki nou'nn fer, mo ena lasertitid ki ena enn gro problem. E mo vinn donn sa bann pouvwar la a enn komiser elektoral ki dir ou koumsa, ou kone, li kapav donn, pran bann undertaking in writing a enn dimoun ki ena bann dokiman, ki ena bann prev, ki ena tou, ki pa pou pourswiv dimoun la. E ki okenn lakour pa pou kapav apel sa dimoun la. Savedir li fini bail out, savedir li fer seki anvi la. Li pou gagn pouvwar investigasion, li pou gagn pouvwar perkizision, savedir li kapav rant partou. Ou kone, mo fek sorti Lenn, mo dir ou, pandan eleksion ki koumanse dan lesid. Wi. E boukou plas mo trouv bann frayer, bann dimoun, mem bann dimoun ki pe travay onetman, bann money changer, bann soz pou sarye larzan pou al ver zot lie de travay, zot per, parski an peryod elektoral, ou gagn sa bann lekip Komision Elektoral la, ki pase kapav sezi tou. E la, mo trouv sa pouvwar la dan lalwa ki pe propoze. Ki kapav rant lame de ASC. Pran portab, pran ou laptop, pran tou zafer, li ale. Tou device. Tou seki li sispekte, li kapav vinn pran, li ale. E li mem dir ou la, okenn lakour, right? No court shall admit the answer, book, document, record, article, information or statement referred to in undertaking in any criminal proceedings against the person to whom the undertaking was given. Donk, li pena pou al reponn personn apre. Pena pou al reponn personn, e aster, get la, kot li dir ou la. Seize and take possession of any book, document, record, article, disk, computer system, or other article, whether in electronic or digital record, or any electronic or communication device. E pli zoli ladan, parey pandan tou lalwa ki zot fer. Dernie bout zot mete, nou kapav kontign fer bann sanzman by regulation. Donk, touzour les enn laport. Savedir, par sa bann zistwar regulation la, la. Right? Me ou fer seki ou anvi, ou azoute apre, ou azoute. Eski ou pou dakor, Rajen Valayden, ki sa lalwa la, li pa konsern ke le MSM, me definitivman enn papie koumsa, fode pa li, sou okenn gouvernman, li pa pou kapav, fode pa li vinn. Enn lot zafer ki mo pa dakor ditou, ki finn aborde par plizier bann dimoun dan bann parti politik, se le finansman de bann parti politik par Leta. Ou pa dakor ek state funding? Non. Akoz se larzan lepep, se sa? Non. Osi lontan ki dan sa pei la, pou ena SDF, pou ena dimoun ki pe dormi san manze, pou ena zanfan dan lari, li pou enn krim si mo pran kas, mo al donn enn parti politik, olie mo aste enn dipin, olie mo ranz lakaz, olie mo donn enn labri sa dimoun. Sa pa kapav vinn enn priorite okenn parti. Me eski li pa enn mwayin, plizoumwin, pou nou aret tou bann form dabi ou ki ou propoze konkretman pou finansman de parti politik? Mwa, mo dir ou, depi koumansman, mo koeran, mo konsistan dan mo lapros. Se lafors lepep ki bizin konte. Dime lepep li krwar dan enn parti, li bizin kapav soutenir li. Gete, enn sel zafer sinp sa. Kifer bizin finansman? Kifer bizin finansman? Ou bizin 500 roupi pou kandida, ale mo pey ou 500 roupi la. Right? Kifer ou bizin kas ankor? Ou al donn t-shirt, ou al donn briani, baz, manze, ou al fer baz. E savedir lepep la ki pe rod sa. Me zour li aret rod sa, ki ou bizin depanse ou? Pou ki zafer bizin kas? Pou roul striktir la, me ou anvi fer enn parti. Bien sir, parski tan dantenn, zordi avek teknolozi. Alternativ, par exanp. Li ena enn striktir, li ena enn kotizasion de so bann manm. Li pe existe. Nanye pa anpes enn parti fer koumsa. Li mem kapav ena bann side business, bann kiksoz ki li fer, li gagn bann reveni. Onetman. Bien sir. Mem enn konpagni ki donn kas. E konpagni la, kot li al gagn kas la? Kifer li donn kas la? Parski sa enn bal rann zariko sa. Ou bizin retourne apre. Wi, parski pou ena enn retour dasanser par laswit. Akoz sa, mo pe dir ou, enn ti pei kouma Moris, enn ti lil kouma Moris, osi lontan ki pou ena dimoun ki pe al dormi san manze, ki ena dimoun pe dormi deor, Li pa enn krim ki ou pran kas, ou al donn enn parti politik pou li fer seki li pe fer la. An 55 an, nanye pa finn sanze. Ki ou finans politik, pa finans politik. Parski mem sa kas ki sa konpagn la pe done la, mo nepli met mem sa. Li trase mem sa, li pa pe donn pou nanye li. Toutafe. E ou pa kapav ras le drwa d'enn sitwayin si li anvi ader enn parti politik. Me le problem, le mal ladan, se sa bann dimoun la mem. Zot lager, si pa donn zot enn t-shirt, si pa donn zot enn polo shirt, si zot pa gagn dipin, zot pa, ena fwa mo'nn deza trouve dan eleksion, zour eleksion, mo trouv de latab, enn la gagn briani, enn la gagn dipin vinn day. Lot la pe lev so bann larzan, get lot la pe manze, get ki bon pe manze. De pwa, de mezir. E Rajen Valayden, nou tourn longman otour d'enn servol daktialite politik e, kom touzour, li enn plezir pou resevwar ou lor plato. Mo panse apre enn bon bout tan, ou finn vinn lor Rising Ocean, donk mo panse ki nou finn tourn enn tipe otour du 1er me, me sirtou ou avek lektir ki ou ena, mo panse ki ou'nn amenn enn regar ase profon, enn tipe lor sosiete, lor seki pe pase, e finn tre, tre pedagozik dan seki ou'nn fer, e seki mo retenir sirtou, se lemansipasion du pep, hein, e se enn kiksoz ki extrememan inportan. E parmi, mo santi, nou pran lexanp, dizon, kan nou get bann depite, bann manier ki zot fer, bann kiksoz ki zot fer, ena enn mezir for ki mo trouv ki finn figir lor program politik Rezistans ek Alternativ, se right to recall. Mo pe dir sa parski mo finn ekout enn lot emision boner kot boukou dimoun inn repoz kestion lor Vikram Hurdoyal ki pa'nn donn okenn explikasion ki li'nn demisione, alor ki lepep, kan li pe vot enn dimoun pandan 5 an, li ena enn tipe lame ek lipie ek labous lie, li pa kapav dir nanye, li pa kapav fer nanye. Donk, kitfwa, sela li kapav enn zouti inportan pou konbat e permet ki nou demokrasi kontigne respire. Mo remersie ou, Rajen Valayden, pou ou'nn akord nou letan e osi enn tre bel, nou kapav dir, prezantasion vreman d'enn servol politik, de laktialite politik. Nou remersie tou bann internot ki'nn swiv lemision e nou pou ankouraz ou pou share sa video la pou nou kapav tous enn maximum lodians, parski Rising Ocean, se enn platform ki'nn met an plas zisteman pou fer nou kapav veikil bann lide, bann linformasion ki vreman kapav ede pou lakonstriksion d'enn nouvo Moris ki neseser. E mo remersie Stéphane Guyard a la teknik ki finn tre pasian pou broadcast sa lemision la. Mo remersie osi tou bann koleg kouma Shan, Dani Marie e osi Deviane Narayan e mem Steve ki donn koudme pou realiz lemision Ki Nouvo Moris. Mo retrouv ou lasemenn prosenn, ser internot, e mo remersie ankor enn fwa Rajen Valayden pou letan e tou bann internot pou zot fidelite. A biento pou enn nouvel emision de Ki Nouvo Moris. Bye bye. Mersi.